naimbag nga rabi tayo kagiyem ken kakabsat. Umay kami manen nga dumanon kada kayo ket itugot mi itinabara nga kablaaw kasta matelik panagayat nga nagapu ken ni Apo Dios. Kayat mi nga daytoy nga rabi iti panagtutuloy tayo nga agkakadwa. Tapno adalen tayo iti leksyon tayo kadaytoy nga lawas. Iti eskwela sa batina tayo kakabsat. Ikararag tayo nga ni Apo Dios ket bendisyonan na tayo. Ket idalan na tayo babayan iti nasantuan nga espiritu. Dawati kakabsat nga agkararag tayo. Naindaklan nga Dios amaming at nakatadilan. Nagyaman kami ama kaday na oras. Da kami manen nga kakatuwa. Tapno adalan mi o Dios iti saom nga isu iti inadal mi kadaytoy nga lawas. Patyen mi ama nga sikay iti nangidaldalan iti panagiinadal mi. Uray pa iti bukod mi o Dios kana panagadal kadaytoy nga leksyon kaday iti pagdagan. Iti tatan tabuklen mi o Dios iti panangadal mi kadaytoy nga leksyon. Dawaten mi nga iti Santo nga Espiritu umait mangidalan, mangiturong kadagiti pampanunot mi. Wenno Dios, nakasagana kami nga manglukat kadagiti puspos ken isip mi. Tapno maawatan mi daytoy saom nga ikamadalo tatan. No kasano amay iti panang bendisyon ko kada kami tinaglabas. Dayta manen iti dawaten mi aramiten kada kami kadaytoy nga rabi. Agyaman kami ama ta dinengeg mo iti nga araraw mi. Ta dinaw wat mi digitoy iti kay karyan tinag Jesus. Amen. Adda tayong kakabsat iti lesson number 12. Ngem sakbay tayo nga mapan kadayta dati ipadamag ko kada kayo sa kadaytoy nga lawas nga naglabas. Kaday iti bisita mi nga imay kada kami kakabsat ito'y pagdagan ni. Naggapo day jay La Union, church members da kakabsat ket iti Barakbak. Digiti nga bisita mi ket ni Romel ken ni Jenny. Ket inpadamag ni Romel kakabsat nga ijay kapilyada itus usarenda ket no agadal da iti Sabbath school lesson ket daytoy panagiinadal tayo kakabsat. Kastamet digiti dadto mapay nga papastor. Itaramiden damet kakabsat ket i-record da daytoy panagiinadal tayo. Sadanto ited kadagiti churches da. Ket iti pamaneknek dagiti nga kakabsat ket dagiti kakabsat tayo kadagiti local churches ket mabinbendisyonan da kakabsat. Ket idi ipadamag da kadta kami digito dakkel launay iti panagyaman mi. Ta iti basit nga mabalin mi nga itulong inumo iti biang. Ket addagayam kakabsat iti papanan na nga pakakusaran na pailaeng kadagiti local churches tayo. Iti lesson 12 kakabsat ti Paulo na dealing with difficult passages. Anya iti aramiden tayo. No adda kakabsat ti mabasa tayo manipot iti Biblia nga saan tayo nga maawatan tanarigat nga rod kakabsat iti panakaibagana. Iti paset nga mayulo ket masarakan kabsat ijay mikadwa a Pedro. Kapitulo 3 versikulo 15 ken 16. Kastoy kakabsat iti mabasa. And consider that the long suffering of our God is salvation. As also our beloved brother Paul, according to the wisdom given to him, has written to you, as also in all his epistles, speaking in them of these things, in which are some things hard to understand,
which untaught, unstable people twist to their own destruction, as they do also to the rest of the scriptures. Ni Pedro kakabsat, ket binalakadan na dagiti Kristiyano, may agraman meten kada tayo kakabsat. Ket inusar na dayjay maysa nga pada ng adipen ni Apo Dios ni Pablo. Anya iti kunanan ni Pedro kakabsat, nga dayjay nga naibtor panagayat ni Apo Dios, the long suffering ken ni Apo Dios kabsat, ket isu iti bunga na iti panakaisalakan tayo. Ta amin apaset iti Biblia kabsat, no basaen tayo manipod iti Genesis ngana ti Revelation. Iti panggep na iti Biblia kakabsat, ket isu dayjay ibagana, dayjay ayat ni Apo Dios nga mangisalakan kada tayo. Ngem denggen nyo kabsat dayjay ibagana ni Pedro, may panggep kadayjay surat ni Pablo kakabsat, nga iti kunana, in which are some things hard to understand. Isu dayjay kabsat iti paset tayo nga adalin itatad, dealings with difficult passages. Adda digiti paset iti Biblia nga narigat kakabsat nga maawatan. Bagak kada kayo kabsat, may saak a retirado a pastor. Ngem no adda iti mabasa, akas daytoy adadalon tay tata difficult passages. Adda digiti aramidek kakabsat. Ket iti paset iti adalon tay tata, saan kakabsat nga adalon nun saan tayo nga mangpidot kadigijay difficult passages, no di ket di kasano tayo nga maawatan tapno agbalin kakabsat kada iti paset iti adalin tayo how to interpret the scripture, nga no addanto iti mabasa tayo kakabsat nga narigat nga maawatan a paset iti Biblia, anya itaramiden dayjay iti adalin tayo tata. Ngem apang tayo man kakabsat tapno maamuan tayo dayjay bagana ni Pedro may panggep ni Pablo. Sino ni Pablo kakabsat? Ni Pablo, amuan tayo kakabsat nga isuna ket maysa nga tiadal nga tao. He is an educated man. Iti kapaypayswanan na kakabsat ni Pablo ket maysa nga estudyante ni Gamaliel. Daytoy nga mistro kakabsat adda iti degree na nga Doctor of Law. Ket ni Gamaliel kakabsat, ket maysa kadagiti noted nga Pharisee iti panawon ni Pablo kakabsat. Ket maysa nga gundaway no agtugaw ka ket agbalin ka nga estudyante ni Gamaliel. Ket daytoy kakabsat iti gundaway nga naited kini Pablo. Tinagan na palang iti ket Saul. Anya, ket iti minaster na kakabsat, isumet dayjay minaster, dayjay mistrona, dayjay una tayo nga di ancestral law. Iti ayan kakabsat iti subject da, isu iti Biblia kakabsat. Ket inadal da nga nalaing, inadal da anaunag kakabsat, dagijay nga linlinteg diti Biblia. May sapay ni Gamaliel kakabsat was one of the most noted rabbis wenno mistro iti linteg iti history kakabsat. So dahil iti background na ni Pablo nga idi nga nagsurat, syempre inubasaan digiti ordinary nga Kristiyano kakabsat nangato dayjay panunot ni Pablo. Ket kunanan ni Pedro adda digiti sursurat ni Pablo nga narigat nga maawatan. Kasjay met kakabsat, saan laeng nga ijay sursurat ni Pablo. It's not only in the epistles of Paul, no di ket di
uray pay dagiti daduma nga paset iti Biblia. Itirigat na kuna nakabsat ni Pedro anya nga digidjay nga agbasa. Basahin tayo kabsat iti Ilocano na. Digidjay nga agbasa intun no basain da kilwenda anya ti kuna na kilwenda kakabsat day tues kilwenda day mabasa da nga agpaay metlaeng iti pannaka tadael da. Denggen nyo ti kunana ni Mrs. White kakabsat. Some look to us gravely and say, don't you think there might have been some mistake in the copies or the translators? No basa mi ti Biblia, manipud ijay original kakabsat nga manuscript. Isu di ijay copies. Excuse me. Intun no nalpas ijay copies, umaytun kakabsat dagiti translator. Manipud iti Greek, no Greek man, iti pan nakaihiyot surot na. Manipud iti Hebrew, wenno Aramic man. Intun no nakopyada kabsat, digito iti trabaho, digito copies. I-translate da. Kunana ni Mrs. White, this is all probable. And the mind that is so narrow that will hesitate and stumble over this possibility or probability would be just ready to stumble over the mysteries of the inspired word. Because the feeble minds cannot see through the purposes of God. All mistakes will not cause trouble to one's soul or cause any feet to stumble that would manufacture difficulties from the plainest revealed truth. Selected Messages, Book 1, page 16. No iti kunana ni Mrs. White kakabsat, adda kaditi posibilidad na nga dayjay copies wenno translations. Iti Biblia kakabsat no ti pagtutungtungan tayo. Iti English version laeng adda kakabsat iti 450 translations na. Gado niya. 450 translations in English language. Isu nga no gumatang kayo iti Biblia yu kakabsat. The advice is, let us select no anya the translation, no anya the version nga gatangen tayo nga isu iti basaen tayo kakabsat. Itaramid din tayo akas na ilanad iti pagleksyonan tayo kakabsat. Kasano tayo nga adalen dagiti narigat nga passages. Ti leksyon tayo kakabsat mangited iti upat. There are 4 ways nga inted iti leksyon tayo. Number 1, be honest. Basahin tayo kakabsat iti umuna at Timoteo 4 versikulo 16. Anya iti kunana kakabsat iti Biblia. 1 Timothy chapter 1 chapter 4 verse 16. Iti kunana kakabsat iti 1 Timothy 4 verse 16. Kunana, take heed to yourself and to the doctrine. Continue in them, for in so doing, this you will save yourself and those who hear you. Ibalakad na kadwan, salwadam ti baginken ti isursurom. Tapay, agtalinaed kadagitoy abanag. Tanu aramidem daytoy isalakan mo ti bagim, metlaeng kadagiti dumngeg ken ka. Gayam kakabsat na agbalintay ko mga honest iti panagadal tayo. Anya tayo purpose tayo nga agadal. Iti purpose tayo nga agadal kakabsat personally is to seek salvation.
isungat ko na salwadam deta baging. Iti panagbirok tayo kakabsat, iti pan nakaisalakan. Intun no agtalinaed tayo kadagiti doktrina nga insuro ni Apo Diyos. Tibagi tayo nga agad-adal. Pakanen ni Apo Diyos kadayjay nga sa una. Intun no ibingay tayo met kadagiti sabsabali. Dagijay nga panangtaraon ni Apo Diyos kada tayo. Mabalin tumit nga ibingay tayo tayo panang salakan ni Apo Diyos kadapat. No kitain tayo kabsat, nalaklaka nga ibaga. No aday kag saludsod kanya, pastor anya iti kahit na nga sawon dayto. Ket intun no nakita kakabsat, nga daytoy ket narigat nga paset iti Biblia. Nga ure siya ket saan ko nga maited dayjay pudno analawag kakabsat apan nakaipataros na. I will be very honest and say, kabsat ko, ikan nakpay ka di ay tigundaway nga adalat kay. Nalalaka kakabsat nga ibagak kay jay. Nga mangitedak to iti interpretation na. Ket anyay dayjay kunanan to ni Pedro kabsat, mabalin kunto nga dayjay panangited ko diya bukod ko akapanunutan. Diya bukod ko nga translation kakabsat. Kunanan ni Pedro, ket kilwenda they twist by their own destruction. Isu nga, iti ko nakton, di lang mabalin nga adalik pa. No dadto mga kabsat, mangararamit tayo iti crusade anya. Itaramidin ket ada iti question box. Ibagatay kadigijay kakabsat kang gagayem no may makinada. No ada iti kayat yung salutsudan. Ada jay question box. Ket isurat iyo dagijay asaludsud yo ket sumbatan minto. Ket no adda kakabsat iti agited iti saludsod. Kaduan gaming nga papapanan minto daduma dagijay nga umay agdengen adagayam iti kadwada met na digitay manursuro no pastor iti sabali nga pampamat. Intun no nalpasan dayjay adda agtutungtong digitoy agramang kadayjay pangulo da ya pastor wenno panglakayan da ket mangaramid da kabsat iti maysa nga saludsod ket no inkabildan iti question box nalalaka kakabsat nga ibaga no saan ko nga masungbatan kadayjay nga panangbasa iti ibaga may I have another time basaek adalet ket sungbatan tay malabit inton sumaron mo rabi wenno sakbay nga malpas iti panaginadal tayo masungbatan to dayta nga saludsod. Amuyo kabsat when we will be honest. Dagiti tattao nga isu iti pakitungtungan tayo. They will learn to trust us. Tapay. Amuda makait no sumungbat tayo, wenno sumungbat iti maysa nga manursuro nga saan nga umutok kadayjay nga ibaga iti Biblia. Tapay when tauredi agdengdengeg, the Holy Spirit is guiding them. No ad-adalin ta iti Biblia, dayjay mangyad adal, ken dayjay ad-adalan na. Both of them are being guided by the Holy Spirit. Ket intun no dayjay na santon nga Espiritu ket idalan na di agdengdengeg. Ket ibaga na nga dayjay sungbat, dayjay nga mangisurusuro ket saan nga isu iti pudno ang naggapu iti Biblia. It is better to say and be honest. Injak pay laam mo iti sungbat. The number one kakabsat nga rabidin tayo. Let us be honest. Mikadwa, let us be humble. Dahito iti kang kanayon tayo kakabsat nga usuren nga paset iti Biblia.
Mikadwa nga Chronicles, 2 Chronicles 7 verse 14. Kunana ni Apo Diyos, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and forgive their sins and heal their lands. Anya jimi kadwa, kunana no dagiti tao agpakumbabada ken agkararag ken sapulenda iti rupa. Saan tayo kakabsat nga mabalin nga agkararag iti sangwanan ni Apo Dios nga iti espiritu tayo ket saan nga espiritu iti panagpakumbaba. No iti espiritu iti panagpasindayaw kakabsat. When the spirit of pride rules in our heart, it is hard to pray to the Lord. Uray kakabsat dayjay position iti agkararag tanya. Apay nga masapul nga agparintumeng tayo. When agparintumeng tayo kabsat ta agpakumbaba tayo iti sangwanan iti Dios aman nakabalin amin. Ure no si tatakder tayo kakabsat nga agkararag in the congregational prayer. Iti aramiden tayo kakabsat idumog tayo pay dagiti ulo ken rupropa tayo tapay, it is a sign nga agpakumbaba tayo kakabsat iti sangwanan iti Dios aman nakabalin amin. Kunana kakabsat nga dagayam iti pagsayaatan no iti maysa nga tao ket agpanunot asit pakumbaba. The habit of humble inquiry is the foundation of all growth in knowledge. Numapang tayo kakabsat nga agada. Narigat no uray no amumon, ket agparang ka nga nalalaing ka ng dayjay agisursuro. Not all the time when I go to church, siya itagsaw kakabsat. Ket no adda iti sa adanto iti sabaling agsaw. Mabalin agtutubo, mabalin membro ti iglesia, mabalin opisyal ti iglesia, wenno panglakayen ti iglesia. Intunno agsao dagitoy nga kakabsat. Iti biyangkong agtugaw, denggek kakabsat isuda as the mouthpiece of God. Ket agpakumbaba nga agdengeg kakabsat. Kunana ni Ellen White, iti Advent Review and Sabbath Herald, iti August 22, 1907, iti kunana kakabsat, all who will come to the Word of God for guidance with humble, inquiring minds, determined to know the terms of salvation, will understand what saith the Scripture. Apay nga nakadado sa dagiti agbasa. Nga saan da nga maawatan. Nga saan da nga matukod. Dayjay basaen da kakabsat. Agsipud ta saan da nga ited dayjay panagpakumbabada kini Apo Dios. Ituloy ko nga basaen kakabsat. We need to humble our hearts and with sincerity and reverence search the word of life. For that mind alone that is humble and contrite can see light. Mikadwa kabsat, be humble. Mikatlo, be patient. Kunana kabsat iti sinuratan manen ni Pablo kakabsat iti libro iti Galacia. Galacia 6 versikulo 9. Basaag kakabsat.
Let us not grow weary while doing good. For in due season we shall reap if we do not lose heart. Anya iti mikatlo, be patient. Kuna nakabsat ti Ilocano, di tay nga rod mabannog iti panagaramid iti naimba. Di tayo nga rod mabannog nga agaramid iti naimba. Iti maysa nga kababalin iti agbasaw kakabsat iti Biblia. Isu dayjay naanos, kinaanos. Dayjay kinaanos kakabsat tapno iti katsyempuan na. Dayjay nga basain tayo agbungan ton nga maipaay iti pannakaisalakan. Daytoy sao kakabsat iti number 3, be patient. Isu iti kababalin dagiti sa santos. Basahin tayo kakabsat iti Revelation 14 verse 12. Here is the patience of the saints. Masursurwan tayo kumakabsat nga agbalin nga naanos uray pay iti panagbasa tayo. When we face difficult passages, ket iti panunot tayo kakabsat, ket saan na nga mabalin aserken dagijay nga narigat nga ipataros nga paset iti Biblia. Kasapulan na iti nabaybayag. Kasapulan na iti naununag. Kasapulan na iti adupay a panagbasa. Tapno maaramid mo digitoy kasapulang kakabsat iti kinaanos. Saan tayo nga agsarden? Inggana nga saan tayo nga makita iti lawag. Ken maamuan tayo iti kinapudno. Dagiti narigat kakabsat nga paset iti Biblia. Ket adda iti solusyon. Adda iti pannakapataros na. Ket no iti panagbasa tayo. Ket saan tayo nga matarusan. Anya balakad iti mikatlo. Be patient. Dawatom ken ni Apo Dios di panangidanan. Ket dayjay nga Dios nga isumot laeng iti long suffering. Sumot laeng iti naanos. Idalan na tayo ito. Inggana nga maamuan tayo kapsat. Dahil kinapod. Mikapat ken ti maudi. Be prayerful. Iti libro kakabsat, iti Aramid. Kapitulo 17, versikulo 11. Kastoy iti mabasa. These were more fair-minded than those in Thessalonica, that they received the word with readiness and searched the scriptures daily to find out whether these things were so. Nagpintas kakabsat. Dayjay Ilocano na, dayjay sao kakabsat nga fair-minded. Kuna na ket dagitoy nataktak nengda. Nataktak nengda. Anya iti aramiden dagijay natakneng nga agbasa iti Biblia kakabsat. Nga inton no adda iti mabasa da. Anya aramiden da, awaten da anadardaras tanaamuan da nga dayjay iti pud. Kasapulan tayo kakabsat iti kararag. Ket iti kararag tayo dawaten tayo ken ni Apo Dios. Ngalawagan na kuma iti pampanunod ken puspuso tayo. Tapno dayjay Santong Espiritu nga isu iti nangited ti inspirasyon kadigitoy nga nangisurat iti Biblia. Isumit
laeng kakabsat, iti mangipataros kadatayo, iti Biblia. Laglagipin nyo, iti Biblia, saan na nga kontraen, iti bukod na kabagi. The Bible does not contradict itself. Numapan tayo nga agbasa iti Biblia. Ket numabasa tayon digiti narigat nga maawaten apaset iti Biblia. Biruken tayo matlaeng iti Biblia. Tati Biblia iso mangilawlawag. Dahil narigat nga awaten apaset dahil tama Biblia. At kakabsat iti may isang example nga adaleng tayo nga isuda di ko na tayo nga difficult passage. Mangitadag iti example, awan kakabsat ita paset iti pagleksyonan tayo kakabsat. Ngam no apay nga pinilik da ito'y, agsipod ta this is generally dahil us-usaren kakabsat, dagiti gagayem tayo nga ibagada nga awanen dayjay aldaw a panaginana taadan itinted ni Apo Dios as sabalin a panaginana. Iti itudtudok kakabsat apaset iti Biblia ket mapantayo kakabsat iti libro iti Hebreo. Iti libro iti Hebreo kabsat, no basahin nyo, digiti scholars, they don't really give the author of the book of Hebreo. Ngayon, for the sake kakabsat, iti panagadal tayo, ibagat tayo lang nga isuna ni Pablo. It is generally accepted that the book of Hebrews was written by Paul. Ngayon, no kitain da gamin digiti scholars kakabsat, the way the book of Hebrew was written, adda dayjay panakad idumdum mga style na, kadagijay epistles, wenno dayjay sursurat ni Pablo kakabsat. Nonetheless, iti adalin tayo, it is in the book of Hebrew. Anya dayjay nga passage kakabsat, iti Hebrew, alain tayo iti Biblia tayo, the book is, or the chapter is chapter 4. And the verse is verse 9. Hebrews chapter 4, verse 9. Iti New King James Version kunana, there remains therefore a rest for the people of God. Iti Lucano kunakabsat kunana, at dapay nga rod may sa panaginana, ang maipaay iti ili iti Diyos. No alain tayo dahil sao apanaginan. Mabalin ka di, akas dahil ibaga digiti sabali nga mangipalawag da ito. Nga ni Apo Diyos ket nang iteden iti sabali nga aldaw, nga mabalinan nga isun iti pagngilinan, paginanaan, pagdaydayawan, dagiti anak ni Apo Diyos. Taytin bagana, adapay nga rod maysa a panaginana, a maipaay iti ilit ti Diyos. Mikadwa pan na kaitaros. Anya iti kayat ng asawen kakabsat, dayjay sao a panaginana. Tano alain tayo kakabsat, iti panagadal tayo niya, it's now a part of our review, iti panagadal tayo, dayjay context kakabsat. Dayjay context na daytoy, ket masarakan kakabsat, iti kapitulo 3, versikulo 12, inggan versikulo 16 kakabsat, ingana 19. Dayjay iti context na. Anya dayjay context na kakabsat. Ti ili ti Israel, nga isu iti indalan ni Moses. Nga inruar na manipod iti nasyon iti Ehipto. Ket saan da ang nakastrek ijay daga ang naikari. Gapu iti anya rebellion, unbelief, and disobedience. Anya talo nga basol ti Israel kakabsat. They rebelled against Moses. They rebelled against God. They had
unbelief, and they disobey. No alain tayo gamin kabsat no makita tayo anya. Niya po Diyos adda iti panggap na nga agpaay iti ili na nga ti Israel. Agsublitay ti daan na tulag. Iti Exodus chapter 3 verses 7 and 8. Idi katungtong ni Apo Diyos ni Moses. Idi nga mag-apan ni Moses iti turod nakita na dayjay umapapoy nga kayo, the burning bush. Ket idin nga ibagan na Apo Diyos nga isuna iti adda dijay inbaganan dayjay panggep na kabsat. Anya iti kunana, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and heard their cry because their taskmasters. For I know their sorrows. So I have come down to deliver them out of the hands of the Egyptians, and to bring them up from the land to a good and large land, to a land flowing with milk and honey, to the place of the Canaanites. Dahil iti panggap ni Apo Diyos. Nakita nang ngig ko itirigat iti ilik kunan. Ket masapul nga wayawayak isud. Masapul nga iyaon ko manipod iti pannakaadipen ket ipan ko isuda. Ijay daga nga inted kunto kadapada. Isu kakabsat nga idin iteded ni Apo Diyos iti sangapulo nga bilin. The preamble is in chapter 20 of Exodus verse 2. Kunana, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Naala tayo na di context ng kakabsat. Nga pinanggap ni Apo Diyos nga irwar na iti ili na manipod iti pannakaadipen ijay Ehipto. Saludsod, is the rest in slavery? Awan. Banog rigat. Simrek da kakabsat ijay Ehipto nga agngilngilin da iti aldaw iti panaginana. Ngem agsipod ta nagbalindan at agabo. Saan da payen nga makapagnilin iti may kapitong aldaw, they could not have rest. Unahan ni Apo Diyos nang ngagpo dagiti unoy kenrigat kensangsan. Anya iti kunanan ni Moses kabsat. Agsipod ta panagtantanabo. Agsipod iti panagduadwa. Agsipod iti panagsukit. Dayjay nga inhuwar ni Moses sa andang nga nakastrat iti Canaan. All of them died in the wilderness. Agraman ni Miriam, may raman ni Aaron, may raman ni Moses. Iti duwalaeng kakabsat nga rimwar ijay Ehipto nga nakastrat iti Canaan ni Joshua kenikan. Nubasain tayong kabsat apan tayo iti chapter 4 iti Hebrew. Verse 3, unana, those who have believed do enter the rest. Dagijay amamati sumrekda iti panaginana. No alaen tayo kakabsat kadayjay nga context. Dagijay anamati isudan iti simrek anag tawid iti Canaan. Ikapat, verse 4. And God rested on the seventh day from all his works. Verse 8, kunana, and for if Joshua had given them rest, then he would not afterwards have spoken for another day. Itatagabsat, no uma, surutot dayjay panangilawlawag dagiti dadumang nga mangipalawag. Nga iti bagada, nga addan iti sabali pay nga aldaw. Verse 9, taadda pay nga rod may sa kapanaginana.
iti English na kakabsat, iti bagana, unana, there remains a rest day for the people. Awan ti day na, ti bagbaga ti nga rod, yata dalan ti jati. Kat agsaludsud tayo kani Apo Diyos. Apo, daytoy kadi nga inbagam, ije Hebreo 4 versikulo 9, kat saan nga iti may kapto nga aldaw. Ti Diyos nga saan nga agbalbali. Ti Diyos nga nangited itinagan dagiti alaldaw iti lawas, uray pay iti pumanay. Anya inpanagan na, unang aldaw, mikadwang aldaw, mikatlong aldaw, mikapat ng aldaw, mikalimang aldaw, mikanem ng aldaw. Ngem iti may kapitong aldaw, at dan itinagan, aldaw a panagi na Sabat. Saan mo kakabsat nga mabalin anaganan dahil umunang aldaw, iti aldaw a panaginana. Tapay, itinagan na dahil may kapitong aldaw, isu ti aldaw a panaginana. It will contradict in the mind of God dahil ibaga kakabsat dagiti manuksuro nga adagayam ti sabalin nga aldaw, laksit ka dahil may kapito. Tanabalbaliwan na babalin kan nga agpili, manipod umuna, ingana mi kanem, galdaw mon apanaginana. To God, it will never be true. Tapay, kani Apo Diyos, may sang aldaw, iti inikan na itinagan nga day of rest. It is the Sabbath day. Aldaw apanaginana, may kapit. Saan munto ang mabalin nga inagan dayanagan iti may kapito, kadagiti sabali nga aldaw. No dejemet aldaw kakabsat apanaginana. Iti pagtutungtungan tayo. Anya dejeng aldaw. Laglagi pa nyo dito. Deje aldaw ng ibaganan, no suruten tayo kabsat, ije verse 8, for if Joshua had given them rest. Sino ni Josue? Ni Josue iti simukat ni Moses. Ni Josue isunan iti nangiturong kakabsat, iti Israel nga simbrek iti Kanaan. Manipod ti pannakadipen da iti Ehipto, sinerrek dan iti Kanaan. Manipod iti awan panaginana iti Ehipto, sinerrek dan iti panaginana iti Kanaan. Dahil iti kahit nang ipagati verse. No alain tayo man ng kabsat, this is now the part of typology. Anya, dahil inted ni Apo Diyos apan nakawaya-waya kadagiti Israel ijay Ehipto, itakderan na dayjay inted na kadatayo, apan nakawaya-waya tayo, manipod iti pannakaadipen, pannakatagabo tayo iti baso. Saan da nga nakastrek, digijay imun unang rinwar di Ehipto kabsat, iji Kanaan, awan ti inanada, agsipod, na nagsukir da. The spiritual Israel will not enter God's rest until they learn to obey. Tapay kakabsat. Ni Apo Diyos, iti ibagana. Nga iti basol, isu iti panagsalungasing iti lintag. Ingana nga adda tayong agsalsalungasing iti lintag. Awanto iti inana. Iti kararwa, iti panagbiyak. Kaya naglagipan tayo. Ije may kapatabilin, iti sa kapulungan. Remember the Sabbath day to keep it. Kasano kang sumrek, iti panaginana. How will you enter into God's rest when you disobey His law? Anya iti baga nga rod kakabsat, dahil to hard passage na nadadali. Dahil addapay niya, addapay iti panagina. There remains therefore a rest to the people when inton no tungpalin tayo ni Apo Diyos. Tungpalin ka na ramidin tayo tigiti bilbilin.
umay kadatay dayjay panagin. Sa lutsod kabsat, sino iti adda iti panaginan? Digi adda iti nagti karsel, wenno sikan adda iti ro. No maturog kan iti rabi, aginanaka, na imbeng ka na samit iti turog, awan ti problema, awang ka di unag iti karsel. Apa yung inaramid ko dito yung ilustrasyon? We rest in the love of God. Tapay, we are not under the prison of sin. Iti inadal tayo nga ron kakabsat iso dito yung Basaag iti Steps to Christ, page 110 and 111. When the word of God is opened without reverence and without prayer, when the thoughts and affections are not fixed upon God or in harmony with His will, the mind is clouded with doubt, and in the very study of the Bible, skepticism strengthened. The enemy takes control of the thoughts, and he suggests interpretations that are not correct. Whenever men are not in the word and deed seeking to be in harmony with God, then however learned they may be, they are liable to err in their understanding of the scripture to find discrepancies, have not spiritual insight. With distorted vision, they will see many causes for doubt and unbelief in things that they already plain and simple. Ni Pablo kunana, adda digiti bambanag, iti sao ni Apo Diyos, nga digiti masirib, iti lubong ket Santa Mao. It is only in a simple and humble man that the Lord can open His word. Anya digiti balakad kada tayo kabsat. Umuna, let us be honest. Mikadwa, let us be humble. Mikatlo, let us be patient. Ken mikapat, let us be prayer. Usarin tayo digiti mukbat, no adda digiti mabasa tayo nga paset iti Biblia kakabsat, nga narigat nga maawatan. Ket tulungan na tayo ito ni Apo Diyos. Ket di pa ng tulong ni Apo Diyos kada maamuan tayo ito, jay dalan iti kinakod. Anya iti kunanan ni Apo Jesus, then the truth will set. Umay ito kumakapsat na digital na. May we rest in the Lord. Tanaamuan tayo, dahil kinakod. Agkararag tayo. Agyaman kami amang iti panagitalan. When nadadigit ipaset iti saon, ngano iti panagbasa mi iti bukod mi o Diyos di mema. Nadaduma may ikatpahi na iti tarigagay mi nga basa iti saon. Nga mo ama, ikan na kami kuma dahil espiritu iti panag-isip. Ken panagwaw ka digit saon. Dati kunana ti anak mo, nagasat dahil tagbisin kan mawaw. Tapanagkan ko. Panagkan na kami o Diyos ka digit isaw. Ilawlawag mo ka di, digit pampanag namin na maawatan. Tapno makita mi, dahil diyay kayat mo maramidan mo. Nga sikan dahil diyay Diyos ka nang isalakan ka na. Agyaman kami kami. Bendisyon ang digit ikakabsat nga katwani nga nagatan. Bendisyon ang isaong pagbati ko makadigit puso ken isip ni. Itinagan ni Apo Jesus, tinawat mo digit. Amen. Kumakada kami manin kakabsat. Nagbabatik na maginanos tayo, may salanginin kakabsat aleksyon, iti adalin tayo kada ito yung kwarta. Sunto ti adalin tayo ito no may nga lawas. Nga maadal tayo ito kabsat, nga digijay kumainad-adal tayo. Saan laing kada ito nga kwarta.
O di ka di pa nagbasa tayo iti. Agbalin ko mga paset iti panagbiyak tayo. Ket iturong na tayo ni Apos. Agbalin tayo makita. Ganan no may ngalawas ka sa ni Apo Diyos ng bendisyon ka. Ay ayaten na kay na Apo Diyos. Ket ay ayaten na.